2024, nyan hinan prang geutanyoe untuk tapeumeunang Aceh nyoe secara politik. Hadapan Aceh. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Karena uroe nyoe maruah Aceh na bak Partai Aceh. Maruah Aceh na bak GAM. Maruah Aceh na bak ureueng droe mandum. Lheueh takoh beudé, lahé partai untuk alat perjuangan dan politik. Nyoe lam teungku ban-ban nyoe mandum, gob teungoh jipeubrok partai droe Partai Aceh. Gob teungoh jipakat untuk kiban cara Partai Aceh nyoe beutalo di nanggroe Aceh. Dan nyoe beunteupeu ureueng droe kami beugakot bahwa partai nyoe adalah partai yang lahé deungon darah dan ie mata. Dan uroe nyoe perjuangan nyoe wajéb geutanyoe teruskan sampai meuhasé nanggroe Aceh. Hidup Partai Aceh! Ban-ban nyoe kita bileueng gob lom di nanggroe Aceh. Ipeugah lé gob peue ipeugah bak ureueng droe. Nyan awak GAM, awak PA, ban ka toe pemilu kajak peugah MoU ngon UPA, MoU ngon UPA. Nyoe beuneuteupeu filem gob ipeugah, geutanyoe bansa Aceh nak saban ngon daerah-daerah laén ngon Indonesia. Nak bèk lé na peugah tuntut masalah MoU dan UPA. Oh, bèk lé. Bèk lé tapeugah tapeuteuntèe MoU, tapeuteuntèe UPA, peukara nanggroe walaupun ka 18 thôn, ka 20 thôn. Meutapeugah rumoh mantong, apabila dalam peuteuntèe, tetap tapeugah tanyoe. Tapeugah masjid, tapeugah dayah, tapeugah meunasah. Apabila dalam peuteuntèe, maka wajéb geutanyoe peugah, tanyoe peugah. Meunan cit peukara MoU dan UPA, pakon tapeugah? Karena dalam peuteuntèe, maka jih tapeugah. Meunyoe ka teuntèe, ka teuntèe laén lom. Maka lam peukara nyoe beugöt-göt that neupahami, beugöt-göt that neupaham. Nyoe memang filem gob deungon puta. Kiban cara Aceh nyoe peusaban ngon daerah laén Indonesia dan geutanyoe bèk meumaruah dan bèk meumartabat. Aduh, minit. Maka lam peukara nyoe, uroe nyoe ipeugah filem gob lom di nanggroe Aceh. Ipeugah, nyan ureueng droe gadôh neupeugah partai, gadôh neupeugah partai. Kueh neupeumeureunaga nanggroe partai, leupah neupeumeureunaga nanggroe partai, leupah. Contoh di Kosovo, damé saban ngon Aceh ngon RI, awaknyan lagèe nyan jidamé. Tapi awaknyan meusaboh bansa mandum. Watèe pemilu pertama, dipeugah partai tok saboh partai, sehingga watèe pemilihan meunang partai Kosovo 87%. Sidang pertama diundang perwakilan PBB, diundang perwakilan Uni Eropa, disiapkan berkas, langsung dinyatakan Kosovo merdeka. Na lhèe droe ureueng hana beutôi. Maka lam peukara nyoe, teucok berkas teken lé perwakilan PBB, cok berkas teken lé Uni Eropa, Kosovo langsung merdeka. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh dalam leubeh hak peunoh keu bansa Aceh dalam KTP keumeunangan 51%. Sehingga dalam keumah tapeubibeue secara nyata di ateueh bumoe Aceh. Tapi neubandingkan, watèe kalon na Partai Aceh, watèe kon gubernur daripada Aceh, watèe kon bupati daripada Aceh, neujak neutanyoe meupiléh, neujak neutanyoe meupiléh. Pakriban? Geutanyoe alhamdulillah peurasa meunang di Kota Lhokseumawe dan meunang di Aceh Utara, maka mantong göt. Ketika kon gob duek lagèe jinoe PJ gubernur dikirém dari Jawa di Jakarta, péng-péng TKA ini peugadôh. Nyoe meuneuteupeu, bèk sampai ureueng droe neuperamah ngon keupeuntingan-keupeuntingan sendiri silap diperamah lé provokator, sehingga geutanyoe tabah-bah droe, tatiek-tiek droe, partai droe hana tapeumikir saban-saban. Hidup Partai Aceh! Maka lam peukara nyoe, peugah-peugah that tuan, datang tuan, buet nyoe harôh meusambông, akan lôn peugah harôh meusambông. Untuk DPRK harôh meunang dari Partai Aceh. Untuk DPRA harôh meunang dari Partai Aceh. Hana meunang partai laén. Kamoe ngon Tuhan nyoe lalu peungalaman di DPR Aceh. Ilôn 5 thôn ka lôn duek bak DPRK Utara, 5 thôn ka lôn duek bak DPRA. Watèe ka peugah apa? Untuk kemenangan, untuk kepentingan Aceh, partai-partai yang lain buah itu HP telepon bos Jakarta ni. Halo, bos. Kenapa? Nyoe kamoe ka ipakat lé UPA untuk meudong peugara MoU ngon UPA. Untuk peubeubaih mandum-mandum ureueng nyang na Aceh. Oh, hanjeuet nyan. Nyan merugikan nasional. Apabila kah ka tamong, maka kukée awi. Nyoe resiko kah karena kali iboh péng, maka jih saban antara partai laén dengan Partai Aceh. Peunutôh Partai Aceh jeulaih peunutôh Aceh. Peunutôh Partai Nasional piléh Jakarta. Ka kheun na DA baik daripada Gerindra, keumudian DA menang. Hanjeuet mikir lé untuk di Aceh harus Partai Aceh. Siap meunang Partai Aceh? Siap meunang DPRK Partai Aceh? Siap meunang DPRA di Partai Aceh? Meunyoe siap, siap jaroe mandua ateueh dalam keumpat awai. Jaroe mandua ateueh. Bawang gaya bansa Aceh mantong kompak, mantong ka beda untuk kepentingan bangsa dan agama. Siap.